kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu Moria, tentu mbelin pengarapen kami. Sehat, megegeh, kuat dalam segala hal karena kita adalah Moria-Moria yang tangguh dalam penyertaan Tuhan. Amin. I bas minggu enda, tentuna sada hal si jadi kerinduan kita sebagai Moria, ibabai kita, iajarken, diingatkan kita gelahna i bas perdalanen kegeluhenta, kita tetap dikendalikan oleh kebenaran Tuhan yang menjadi relta erdalin i bas doni enda. Mari sipindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Kentisik nari ibenaken kami me enda erbelas erpalasken kebenaren kataNdu. Ajari kami, Tuhan, cidahken kuasaNdu si mbelin engkuasai kami, gelah banci iangkai kami, ras pe ngasup kami makekenca i bas geluh kami. Endam pengarapen dingen pertoton kami man baNdu i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, mari sipemena lebe sioge erpalas i bas kitab Masmur 22 ayat 10 seh ku bas ayat 11, iogeken kami kata enda man banta. Bagenda nina, "Kam pedarat aku i bas nandengku nari. Ijagaindu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal. Mena kin tubuh geluhku lit i bas tanNdu, mulai kin i bas bertin nandengku, Kam kap Dibatangku." Bage ka pe iumputi i bas Yesaya pasal 44, khusus i bas ayat 24, iogeken kami ka tole. "Aku kap Tuhan, penebusndu si nepa kam i bas bertin nandendu. Aku kap Tuhan si njadiken si nasa lit. Aku ngenca si ngkimbangken langit, janah tupung Aku nepa doni enda, la lit ise pe si nampatisa." Endam kata Dibata si jadi palas renungenta. Janah sebagai tema si ipeseh man banta emkapen pemenan pengajaren. Mejuah-juah Moria, salam sehat. I bas kita iarak-arak Tuhan kegeluhenta si tep-tep wari. Mari kita erlajar tole, erpalasken kata Dibata si jadi renungen i bas bahan PA Morianta minggu enda. Sada hal lebe si perlu sirenungken, emkapen. Pasti rusur sibelasken la lit manusia nggeluh i bas doni enda la lit perbebenna. Enda rusur kal sibelasken, bahkan perkataan yang sangat familiar di dalam hidup kita. Pasti setiap manusia lit kerina perbebenna. Guna menyikapi hal enda, tentuna ngalaken perbeben e, kita butuh pencerahen i bas geluhta. La terjeng i bas penampilen ngenca sibutuhken, uga kita ngasup ngalaken perbeben e, tapi kita butuh pencerahan hati. Apalagi hatita enda, ukurta enda, dibarengi dengan iman yang kuat dan percaya kepada Tuhan. Jadi i bas paksa enda tentuna, mari kita ngenen uga sikap kegeluhenta sedekah enda sebagai perenungen pribadi man banta. Sedekah enda adi lit kenca perbeben, uga sikap geluhta. Sedekah enda adi meriah ukurta nggeluh i bas doni enda, uga ka sikapta. La hanya sikap penampilan dirita, tapi bagaimana sikap kita datang kepada Tuhan dalam suka dan duka kehidupan kita. Apakah i bas kita ngenanami keriahen ukur, meriah ukurta tempa Dibata e dekat sekali dengan kita? Adi meriah ukurta kai si sura-suraken kita seh, "Tuhan itu baik," ninta rusur. Seolah-olah Dia begitu dekat dengan kita. Tapi ketika kita hidup i bas ngalaken perbeben-perbeben si berat, apakah kita merasa Tuhan itu jauh dari kita? Atau uga? Jadi enda me ibabai i bas kegeluhenta. Ketika kita bersukacita, ketika kita mengalami dukacita, ntah pe hal-hal si la bagi ukurta, ibabai kita arah kata enda guna nggejapken uga nggeluh i adep-adepen Tuhan. Ngenanami kuasa Tuhan, hidup dalam kuasa Tuhan. I jenda me arah ogenta enda. Pemasmur mbereken sada perenungen si mbages kal man banta. Masmur Daud enda, i bas ia ngenanami kiniseran, hal yang dia ungkapkan kepada Tuhan adalah sada pernyataan si iturikenna. Enda banci sioge i bas pasal 22 enda, mulai i bas ayat 4, ayat 9, ayat 11, bage pe ayat 22. Ituangken i jenda kesadaran yang sangat jelas sekali oleh pemazmur bahwa lit kuasa Dibata si menyelamatken geluhna. Pengakuan akan adanya kuasa Tuhan itu erbahanca i jenda pemazmur mampu menyatakan dalam pergumulannya bahwa Tuhan selalu pelindung bagi kehidupannya. E maka si peduaken i jenda, pemazmur ntah pe Mazmur Daud enda ngajarken kita bahwa Dibata e la pernah nadingken kita. Enda terbukti i bas kai? I bas ayat 10 ituangken, "Kam si pedarat aku i bas nandengku nari, Tuhan." Janah i jenda teridah bahwa penjagaan Tuhan itu mulai kin ia lit bas doni enda, mulai lit bas bertin nandena, seh ndarat, seh kenca ia enda bertumbuh, bertumbuh, dan bertumbuh, Tuhan selalu menjaga dia. Ituduhken Daud i jenda bahwa sada pengajuk si iturikenna arah fakta si enggo ialamina. Fakta si inanamina ras si terjadi i bas kegeluhenna mengajar dia bahwa dia disertai dan dilindungi oleh Tuhan kehidupannya. Dia mengutarakan dari fakta, bukan dari fenomena kehidupan. Tapi fakta yang dia ungkapkan itu menyatakan bahwa perasaan yang begitu besar, dia mengalami anugerah Tuhan di dalam hidupnya. Seh maka la pernah Tuhan nadingken ia. Bagendam ituriken Daud arah perikopta enda bahwa i bas bertin nari pe seh tubuh ku doni enda sampai dalam mengalami tahap-tahap proses pertumbuhan, Tuhan tetap melindungi ia, Tuhan tetap engkelengi ia, Tuhan tetap njagai ia. I jenda nurikensa bahwa keberadaanta sebagai manusia, mulai bas bertin nandeku nari, mulai kenca ipedarat Dibata ia i bas nandena nari, nuduhkensa ketika manusia itu ada dalam titik yang sangat lemah sekalipun, Tuhan menolong dia. Jadi, senina Moriaku, kai si iungkapken Daud enda? Enda salah sada pemahamen si idatkenna si mereken gegeh man bana. Tentu kita pe i bas ndalani geluhta, kita butuh gegeh. Kita tidak bisa melakukan apa-apa tanpa memiliki kekuatan, apalagi kita tidak memiliki kekuatan iman. Kita tidak bisa mengendalikan hidup kita. Gegeh kiniteken e erbahanca kita paham tahap demi tahap kehidupan kita, kita selalu dijaga oleh Tuhan. Jadi enda membabai kita bahwa penting sekali menghargai anak-anakta si kitik denga, si lit bas bertin e denga. Karena Tuhan juga sudah melindungi mereka. Mereka sejak ada dinyatakan dalam kandungan kita. Moria, Dibata e enggo mereken perlindungan. Ras kenca ipesirang i bas kita nari arah bertinta, Tuhan mengikuti dan melindungi dia dalam proses pertumbuhanna. Artina i jenda, pemazmur mau meyakinkan kita bahwa kegeluhenta i bas masa si genduari enda, apapun yang kita alami sebagai Moria, kita berharga di mata Tuhan. Karena memang kita dipelihara oleh Tuhan, bukan kenca kita jadi Moria, tapi mulai kita ijadiken sebagai, enggo ikataken kita lit i bas bertinta, kita tetap dipelihara dan dijaga. Bagem pentingna kita mbabai kegeluhenta termasuk arah PA-ta enda bagi kata tema ndai, pemenan pengajaren. Uga kita enda selaku Moria menghargai anak si lit i bas bertin nandena. Karena mulai i bas bertin e nari pe, tentuna i jenda lit kepeken hubungen anakta e ras Dibata. Hubungan itu tentunya harus kita jaga dan harus kita kuatkan dari kehadiran kita sebagai seorang ibu kepada anak kita. peran serta selakalak nande ku anakna. Mereken pengajaren-pengajaren e, menanamken hal-hal yang baik, menanamkan nilai-nilai si erbahanca anakta i bas bertinta denga pe enggo lit hubungen si baik antara ia ras Tuhan, arah kehadirenta i bas mpetandaken ia tole, mpetandaken Dibata e ku anakta. Sebab kita sudah memiliki kesempatan memperkenalkan anak kita berhubungan dengan Tuhan. Jadi adina sinen kerna si enda, uga enda dipersiapken anak-anak masih ada dalam kandungan guna banci ia tangguh sebagai orang yang mengenal Tuhan lebih baik. Itu bisa kita bandingkan sesuai dengan apa yang tertulis dalam kitab Yesaya 44 ayat 24 ndai. I jenda tentuna kita ditantang sebagai orang tua, diingatkan sebagai orang tua. Setiap orang tua yang ada di dunia ini selalu mengharapkan yang terbaik bagi anaknya. Yang terbaik enda tentuna la terlepas i bas ia nandai Dibata e alu payo. E maka pemenan pengajaren i jenda ibereken, apa pengajaren yang mendasar yang harus diberikan kepada anak kita? Pengajaren si mendasar i jenda emkapen babai ia gelah lit pemetehna, pengakunna tentang Allah si nepa langit ras doni enda. Babai ia mengerti bahwa Allah pemilik segala kehidupan kita, si njadiken kerina si nasa lit i bas doni enda. Gelah anakta e mengerti Allah yang dia sembah adalah Allah yang besar kuasanya. Kai pe si inanamina pagi nggeluh, sebab enggo isuanken e man bana mulai kitik-kitikna nari. Tentuna i bas perdalanenna, i bas proses pertumbuhen seh ia dewasa, dia mengerti dan paham segala sesuatu ada di dalam tangan Tuhan. La ia lari dari kinitekenna, la ia enda nadingken Dibata i bas kai pe si ialamina bas kegeluhenna, sebab dia sudah mengerti pendidiken si mendasar, pemenan pengajaren enggo ibereken man bana, itandaina Dibata arah pemabai orang tuana. Bereken kesempatan pengajaren yang mendasar si ibereken man anak-anakta e. Alu bage i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, marilah kita kerina Moria. Kita hidup di zaman ini, apa yang kita rasakan sebagai Moria, sebagai orang tua man anak-anakta? Adi la kin gegeh kinitekenta, banci kita celus, banci kita bene. Bage kam ateta anak-anakta. Anak-anakta seh ku kemputa kerinana. Uga maka anakta enda memiliki pendidikan yang mendasar, ajaren si mendasar, pengenalan akan Tuhan dan pengakuan akan Tuhan, Sang Pencipta langit ras doni enda jelas kal bas ia. Gelah enda pagi jadi ulu gegehna, enda pagi jadi cikepen, megegeh ia ras ngasup kai ia mpegegehi kalak si deban, karena dia mengenal Allah yang dia percayai itu adalah Allah yang hebat i bas kegeluhenna. Jadi bagem kita ibabai arah PA Morianta enda. Benakenlah pengajaren si payo man anak-anakta. Ula benaken pengajaren doni si tetap enda mengisi hari-hari kegeluhenna. Tapi adi lit denga kesempatan, Moria-moria si nguda denga, si banci denga natang tuah, enda kesempatan si baik si banci iturikenndu, iterapkenndu hal si enda man anak si nandangi ialokenndu i bas geluhndu. Man banta orang tua si lanai memiliki kesempatan untuk mupus, tapi banci kita mereken dukungen man diberu-diberu si sangana natang tuah bage pe si nimai tuah. Arah kehadirenta, kita bisa memberikan energi positif bagi ibunya dan anaknya. Gelah arah kehadirenta enda kerina memiliki makna untuk menjadikan generasi-generasi yang baik di hadapan Tuhan, arah peran serta Moria GBKP man anak-anak gerejanta. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kam kerina senina Moria si kelengi kami. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo iorati kami. SempurnakenNdu enda jadi sada perayaken si mbelin i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku adep-adepenNdu. Amin.